Hola chicos, vamos a instalar Rails en nuestros Mac. Esto es súper sencillo. Si ya tenemos Ruby instalado en nuestro Mac, que ya lo tendremos, tendremos que poner gem install Rails. Estupendo, ya tenemos Rails instalado. Ahora, para verificarlo, si hacemos Rails menos V, nos debería de salir esto, 5001 si estáis en 2016, si estáis viendo el vídeo en 2016, ¿ok? Muy bien, pues ya tenemos Rails instalado en nuestro Mac, vamos a por lo siguiente.